Díomh gach aontainna, cuimhín an seo compórtach ina Chistin. Agór an seo be minic fécint ar an spéir agór deireadh mí eanáir agus tasach mí feabhra. Tá cúpla rudaí a bhfuil méid chun léirús an seo nach bhfuil méid chun léirús na seo béarla go dtí go sriocin míad feabhra. Dábhrí sin beag beagáiní na mi gan íon breis ólas ag na gail góirí ón seo gomrád le na daoine nach fearan ar na seo na gailga. Ag fécinn ar an spéir inis ag tasach an níthe congur gológadí deire mí eanáir, bug míad a raibh gáí níos mó anas go beidh an Gealach Suas freisin. Fós tá Jupiter san spéir going, fós tá Saturn san spéir going, agus tá Orion ag teach Suas freisin an badach. Tá cúpla almacha de friúil ag na réaldmhaoin as gailga ag gomrád le béarla tá cúpla almacha de friúil ann ach ní léon rud crackálta, ní léon cean na almacha anna difriúil. Brúmid a raibh de gáí níos móg dig sriocmid an Gealach lán, beag an Gealach lán ag deireadh mí eanáir agus arís ag deireadh mí feabhra. So seolinn Hartar nócané pointe hocht faoin géad lán anna lán. Beag ná có lán is a déad an Gealach a bheith. Má brúmid a raig tríd an ihe athróig an iver sin. Ag dul sias. Níl sé sin an ahrú a bhí mé ag clanú le. Má tá an Gealach thar a pointe an pointe Islán a déadach si a bheith nóair a tucann si Suas, níl si chun áilt níos lán dúin. An sin díreach ag tasach an ihe tá an Gealach nócané puncané faoin géad lán mar sin. So sin an pointe agór an mí seo sin an pointe Islán ina bhfuil méid ábalta fécint ar an Gealach. Sin go bra lán fécinn si an mór nóir tá ag fearra isteach cosúla sin. Níl mór an difriocht idir an Gealach is mó ina déad míad eiscint gomrád leis an ceann is lú. Tá an Gealach ag dul timpeall an domhan. Níl an Gealach ag dul timpeall an domhan ceorcail agus dábhrí sin agór páirt an míad tá an Gealach beánaí níos congrach doing agór an páirt eile tá si beánaí níos fuide uain. Tá an difriocht thart ar 100,000 kilometer nu 2,000 kilometer tá an difriocht mór golóir ní bhaile aontainna 100,000 kilometer nu 2,000 kilometer asúl ach san spás níl an difriocht sin chomh mór. Tá an Gealach thart ar idir 300 sa 2,000 kilometer uain agus 400,000 kilometer uain. Le ifrica chomh mór lei sin níl 2,000 difriocht anna mór. Agus ní chuann sé an difriocht sin isteach ar an slí ina bhfuil míad ábalta fécinn ar an Gealach mór an. Sin Venus lin maden, like Venus lin maden is stock di feabhra ach ag lashly tree feabhra like anna dakar Venus a eiscint mar seo anna beag anna congrachí an green. Tá Venus ag imacht ó ar spéir ag an am seo den bhliain beag Venus ro congrach gotí an green faoi deire mí feabhra ní ben míad ábalta í eiscint ach tá sí chun teacht thar náis níl sé ro donna. Brúmid a raig a rísnú siar a rís ar dús go dtí tasach an ihe agus an sin tá míad chun brú raig go dtí deire mí feabhra anna tapa an seo. So ba cógamíoch an Gealach congrach golóir go dtí lán an sin nócané pointe hocht faoin géad sin go maith. Agus má fearan míad isteach inis seo an Gealach lán ag a pointe is fuide uain. So seo micro Gealach nu mion Gealach seo an Gealach lán agus ag an pointe is fuide uain. Orintanta bíon an Gealach is fuide uain in nacha leis an green nuair taobh an green, orintanta bíon an green ag a pointe nu an Gealach ag a pointe is congrach doing nóir bhfuil le Gealach ann. Pe ceann an le Gealach an céad le Gealach nu an deire le Gealach an céad cathrú nu an deire cathrú pe anam a current air. Ach má tá ag fearra ar an Gealach i mí feabhra sin an Gealach ag a pointe is fuide uain an micro Gealach. De ná is sé an cás eile ina bhfuil simaguin nóair tá an Gealach lán agus ag a pointe is congrach doing. Ach
Níl an well níl an pointe sin gon teacht I mí Feabhra agus mátá Gealach lán níos congracht doing ag orintanta den blian caiig an Gealach a bheith lán is fuide uin ag orintanta eile den blian freisin. So ag deireadh mí Feabhra beag an Gealach 400,000 kilometer uin, seachas 350 nó 500 kilometer uin. Ag am de eile den blian nóirtá an Gealach ag a pointe is mó. Níl mór an difriocht Cardiog faoin gauge nó mar sin de níl mór an difriocht ar an Gealach is mó agus is gile agus an Gealach is lú agus an nach bhfuil geal nóair bhfuil an Gealach níos fuide uin ní fécinn an Gealach có geal san spéir. So seo, tá soch de mí Feabhra má brúmid siar níos congrupidí tá soch an ihe. Yeah, níl saharan ann inis. Tá saharan ag imacht ó ár spéir. Tá ábalta í eiscint nó é eiscint, tá ábalta é eiscint an sin. Neadar an bhfuil saharan bainins gnach, buinins gnach nó ferins gnach ach is dé saharan, is dé ann seach is bandé. Bacórga méoach sé ferins gnach ach neadar níl leanan gach ceann den ábhar ina bhfuil mid ag caint méallar na gnésanna is dóling de gan tá sé dachar cinú an bhfuil caiir buinins gnach nó ferins gnach níl ábalta fécinn té fear an caiir agus an bhreagar eiscin dú éonú sin si beáin níos dachar nóirtá gnééis ag buint le gach focail san teanga seach is daine amháin nó cúpla focail san teanga. Tá sé níos dachar nóir bhfuil gnééis nó rud éigen ar gach ile rud. Agus tá sé beáin níos dachar as goil go freisin an seo tá míad ábalta planéad amháin a eiscint ach má brúmid siar isteach a anar tá míad ábalta planéid a eiscint. Orintanta derm planéidí, planéad amháin, planéidí ach tá sin mí ceart. Is planéad amháin planéid atá ann orintanta déanam an botún sin agus tá tú ábalta é a closin. So orintanta déanam botún tá lán botún déanta a gom le linn na físeán seo. As gweilga agus as béla orintanta derm an focail ní ceart as béla freisin ach Harlíonn botún cosúla sin fiú má tá tú ag leabhart gweilga nó béla de séir ar fad orintanta tá tú chun cúpla botún a dhéanamh agus tá sé sin ceart go leor déanann gach den na botún. Tá míad chun brúamach go dtí an amach faoin tua agus an trúdú solas a bhaint seo an spéir atá a gcuin agus is dólam go bhfuil tú ábalta a lán rodí san spéir seo ahant caithfidh méid brú ar náis go dtí anar inis. Cosúla sin go bra. Agus má tá míad ag fécinn ar an spéir congra go leor go dtí soach an ihe fós tá Uranus ann, fós tá na Pleiades ann agus Aldebaran, fós tá na ábhar sin ann ach tá míad ag cailún saharan ag an ann seo den bhliain. Má brún míad a roiig go dtí madan, má tá tú amach faoin tú atá sé níos éasca na planéidí cosúla an Mercéir agus Mars agus fiú Venus eiscint má tá siad congrach leis an grian. Tá tar éis é rá I seoanna eile ach tá an solas ag teachtó an grian. Téann an solas sin le an solas a tagan ó an cathair. Má tá míad ag fécinn ar an spéir an seo ar madan amach faoin tú tá míad ábalta Venus eiscint bra geal agus an Mercéir sios an sin. Ach má téimiid haar náis go dtí an cathair, well, téimiid go dtí cathair Kirky, seach is cathair níos mó. Tá Mercury beagnach inachta atá sé anna dachar é eiscint. Tá Venus fós ann, Venus fós geal glór, má brúamíd a roiig go dtí Feabhra, sin I Venus anna dachar le eiscint an seo I cathair ach má brúmíd haar náis go dtí an tua cosúla seo fécinn Venus a bhd níos gile. Agus sin ceann na difríochtaí tá gach rud níos dachar le eiscint isteach I cathair. Fiú má tá tú ábalta é a eiscint nó I a eiscint beag sé nó si níos dachar le eiscint ar aon nós. Seo spéir an das tá míad ábalta an bóthar bó finne a eiscint an sin ag trasnú an spéir. Caig tú bheith amach go lua ar madan ag an aim siúd an bhliain cum bóthar bó finne a eiscint má téimiid. Beánaí níos congrachtaí lárnaí ha séachlog ar madan sin I agus sin é lár ó bóthar bó finne an sin in naca leis an réaltlinn nó an réalmhaoin Scorpius le an réalt an Tares an sin. So tá na ábhar seo le heiscint. River Creek nóimís tám chun cas siar go dtí an taobh eile den spéir siar an seo
agus má fécinn tú an camcéachta nó an puta chuas an seo ag feabhra sios an réalt chuig sin í. Má téimiid tríd cúpla léhananta, má téimiid th neascadí Eanáir, tá tú ábalta an camcéachta eiscint an sin, téimiid be gáí níos lua is títhe freisin chun rudí dhéanamh níos éasca. Yeah, timpeall ceathrú tar éis a hocht an sin. Sin an réalt chuig agus tá an camcéachta beagnach faoin réalt chuig be gáín an taobh má téimiid a roiig go ríis go dtí Feabhra. Tá tú ábalt eiscin gohfuil an camcéachta sa ardús an spéir. So idir na míasa de friúil beg an camcéachta ag puinte de friúil ag an am céine san ihe. So má tain tú amach leabhar éis a hocht cúpla ihe in íige céile, beg an camcéachta ag bog a timpeall áit be gáín de friúil na míhanna de friúil na léhananta de friúil. So sin rud éigen a bhfuil tú ábalta feabhra amach a gcóir gach ile ihe beg tú ábalta sais. Féic an camcéachta agus féic ag cearca lú an réalt chuig. Sin a gcóir an seo beag mé th náis le níos mó seomna as Gaeilge. Más málaat na seomna seo den cinnte go brún tú an canapa a deireann go bhláat an seo agus níon cinnte go dhéanaan tú listáil an cinál YouTube seo le mátá níos mó daoine listálathe leir an cinéal beag mé ábalta níos mó seomna a chur amach. Agus más málaat na seomna as Gaeilge I mí mór de becórgamíocht níos mó seomna Gaeilge chuas agam. Go dtí seo tám tar éis ceann bháin beidir a chur chuas gach mí. Beag mé gur ceann a gcóir na gáilcaicíosa I mí máirtin, nó beidir ceann gach seachtain má tá mé ábalta agus beag mé níos ábalta má tá níos mó dína listálathe an cinál agus mátá níos mó daoine tar éis rá go bhalló na seomna. So más málaat na seo, más málaat na seo na Gaeilge, den cinnte go brún tú an canapa go bhalaat an ceann seo agus mátá tú sásta dhéanamh tééis siar agus brú an canapa gcóir na cíne eile freisin ceirún sé sin mór lum agus Monwala an Gaeilge más bearlaat é seo a léamh as béarla, tá tú ábalta teagaí me siad idirlín cuivinscontent.ie chun fécinn beagán íon scríbhneoireacht as béarla méall na tópaí seo. Gur maith agat as éisteach lum agus is don go beag tú thnáis an céad eile.